Ja, tikilluaritsi. Semifinale siulleq aallakaatitassinnut. Tassani unammisuussapput AVI Maniitsoq aamma KTVI Kangaamiut. Tassani taalaarsinnaavarput inissinniunnermi qanoq inissittoqarsimanersoq. Normu etsinngorsimapput KTVI Kangaamiut, normu toonngorsimapput I-69 Ilulissat, normu trenngorsimapput GSS 1 Nuuk, normu firenngorlutillu AVI. Taamaasilluni etsilu firerilu massakkut aallakaatissarput. Taava tulliukkumaarpoq pilersaarutit malillugit marlunut, toojusut treejusullu, tassa I-69 aamma GSS 1. Tassa uani unamminermi tassa aqagu finalernissamut piareersarneruvoq. Finalimi angunniunneq. Uani takusinnaavarsi hallimi massakkut langbanertoqassaaq. Semifinale tamarmik finalillu langbanemi atorneqassapput. Tassani baneqarnertoq atorneqassaaq. Dommerini aamma aalajangiisoqarnikuuvoq linjeaborteeqassasoq semifinalini finalinilu imaluunniit medaljinnanniunnerit tamarmik. Tassa imaappoq baani arsarfiusut titarneri qernertut atorneqassapput. Ja. Ja. Taavalu immikkut maluginiagassaassapput uani semifinalernermi. Linjedommer. Ja, tassa eqqaavakka. Linjedommereqassaaq. Marluk atorneqassapput. Teqeqqumi, illuatungaanilu aamma teqeqqumi. Uani immaqa inissilluariarpata takusinnaajumaarparput kikkut første dommeritut, kina første dommeriussanersoq aappaattut anden dommer. Tassa dommeriusussat Pernille Olsen aammalu Anna Sandgreen. Taakkua paasinarsissapput kina første dommeriussanersoq. Aappaalu anden dommer. Kangaamiormiut sungiusaasuata ullaap tungaa ornikkamisigut paasitilaarluta arsartuminnik aamma arsartuit arlallit illoqarfimmi allami najugaqarsimammata uku inuusuttai tamarmik Kangaamiuniinnerarlugit. Taavalu nummer 4 aamma nummer sorlapineq Sisimiuniippunngooq, taava aamma Maniitsumi atuartortaqarlutik. Arfinillit Kangaamiuniipput. Taava imminnut aatsaat aamma unammeqatigiillutik unammersuarnermi naapissimapput. Tassa uani allagartaatitsinni allaqqavoq Nukannguaq Egede, Karla Agnete Rosing, Pipaluk Kreutzmann, taakku Maniitsumiittut. Ja. Massakkut. Taavalu Aviaja Kreutzmann, Jakobine Petrussen, Sisimiuniittut massakkut. Sinneri taava Kangaamiuniillutik. Taamaakkaluartoq imminnut nassaarilluaqqissimaqaat, unammersuarneq uani ingerlanerani assut suleqatigiilluartarput. Ja. Aamma uani ersippoq AVI allattorsimaffiinik kikkut illoqarfimmi allamik najugaqarnersut. Tassa Aila Kuulaja, Pipaluk Møller, Nunnu Kreutzmann, taakku siulliit marluk Sisimiuniipput, taava Nunnu Kreutzmann, Pernille Rosing, Ajana Petersen, Dina Maria Josefsen, taakku Nuummiillutik. Taava Katrine Lyberth Kangerlussuarminngaanniit. Uani skærmikkut ersipput AVI arnartai, tassani immikkut paasinnaasagut Nunnu Kreutzmann. Ulluni kingullerni arsaqataannginnami, massakkut immaqa isertussanngorami. Ja. Aamma piumassuseqartuassaqaaq. Ja. Taavalu aamma tunioraasuat Aila Kuulaja aamma taanna arsarluartut isiginnaartuninngaanniit ippassaq toqqarneqartoq. Ja. Aamma taanna arsarluariataarsinnaavoq. KTV-mi arnani immikkut maluginiagassat tassa Nukannguaq Egede. Taanna kantimiittarpoq. Nummer 4, Aviaja Kreutzmann, aamma misilittagartoq, kivitsisartuat, aamma Marianne Kreutzmann, nummer 1. Ja. Aamma taanna misilittagartulluni, uku inuusuttuarartannguit takunikuuallaannginnatsigit, kisianni nummer 10, Karla Agnete aamma taanna aallartilluarnikorujussuuvoq GM-imi uani. Ja. Pissanganarpoq malinnaaffiginissaa. Pipaluk Kreutzmann. Ja, taava aamma Maria. Qeqqani aamma iluatsitsillattaarpoq. Ja, aamma taanna aamma iluaqutaasorujussuuvoq misilittagaqarnera malunnarpoq. Assut. Pissanganarpoq qanoq unamminera ikkumaarnersoq. Aamma paani taamatut langbaanimut nooriataarluni, paani mikinerit sungiuteruttorlugit aamma allaasarpoq. Ja. Taava aamma immikkut AVM aamma Pernille aamma taanna malunniuteqartartorujussuuvoq. Arsarnera assigiinnaamik ingerlasarami aamma anaapatitsisarnera. Taamaammat aamma pissanganarpoq qanoq unammersuarnermut uani unamminermut qanoq ikkumaarnersoq. Kisianni aamma sunniuteqarluarsinnaarujussuuvoq. Ja. Tassa uani semifinalimi ajugaasoq aqagu finalernissamut annguttussaasoq. Aqagu finale arnani aallartittussaalluni marlunni. Ja, pilersaarutit malillugit. Ja. Pissanganarpoq bronzekampertussaq qanoq naligiitsigissanersoq. Aqagu bronzennanniunnermi unammisussat qulinik aallartittussaallutik arnat. Ja. Angutitai ulloqeqqani. Taava finalemi angutit kingulliusarmata sisamanut taakkua pissartanngorniutivittussaassapput. Ja. Ukua pointit immaqami inissisimanerat eqqartoreeriaratsigu taakkua immaqa taannginnarutsigu assigiinnarpaa imaluunniit taagussavagut. Eqqaasinnaavagut femminngorniunnermi angutini KTVI taavalu Aasiaat Volley tassani KTVI femminngormat. Taavalu arnani femminngorniunnermi GSS2 aamma Aasiaat Volley tassani Aasiaat Volley femminngorluni inissippoq. Tassa massakkut semifinale siulleq ingerlatilerpaa. Aamma inuusuttuaraalluni semifinale aamma pissanganartarpoq. Ja. Uani tassa atorluarneqassanersoq pissanganarpoq, ingammik aallartitsisarfiit initoorujussuanngorput massakkut. Paanitut qanoq takissusaa apeqqutaajunnaarpoq. Saaverfissartik nammineq qanoq ungasitsigisoq aalajangersinnaavaa massakkut. Ja. Pissanganarpoq qanoq arlaatigut atorluarneqassanersoq. Taava KTVI nummer 5 ippassaq aamma unamminermi aallartitsillualaavittaqattaarpoq, ippassaq aallartitsisarnera saavertarnera allaanerugami. Suu, sakkortungaatsiarluni. Siuliini ullut siulliini imatut isersimanikuunnginnatta ippassaq malunnalaavippoq pointinik arlalinnik pissarsisut. Massakkut 2 minutsit atorlugu saavit ingerlanneqassapput. Taakkua aalajangersimasuusarput minutsit atorneqartut paanimik kissassarnermi. 5 minutsit saavit kantimi atoqqaariarlugit taava illuatungaanut tunumut aamma 5 minutsit, taava 2 minutsit aallartitsineq kissassaatigeriarlugu. 3 minutsit oqaloqatigiinnissaminut periarfissaqarput, taava taamaasilluni unammineq aallartissaaq. 3 minutsit periarluta. Tassa pingaaruteqarpoq aamma misilittagaqarnissaq taamatut aallartitsinermi. Qanoq iligaanni anaasilluarnarnerunersoq igalu aamma paani takeriarami, aallartiffissaq takeriarami qassinik alloruma iluatsinnerusarpara. Taakkua misilerartarpagut. Ja. Aamma ilimanarsinnaavoq inuusuttut springsavimik sungiusartaramik qangali inuusuttuarannguullutillu. Imaassinnaavoq uani springsavi takullattaarigut. Tassa ilimanarpoq. Holdini tamani. Ja. Aamma malunnarsigami AVE aamma taamaalillattaarpoq kiisalu KTVI arsartuut aamma pissillattaalaarput. Arsaq, aamma arsaq sungiunniarnissaa paani taamatut tallitillugu arsaq allaannginnami mikinerusartoq. Naatsorsoruminaanerulluni. Ja. Pissanganarpoq aamma arlaatigut sunniutissanersoq. Malugissaneraat. Naatsorsoruminaannerusutut illarami arsaq isikkivik annertassami. Ungasittumik Iigaq sungiutereeruttorlugu massakkut ungasittorujussuarmik isikkiveqaramik. Taanna malunnaataangaatsiartarpoq aamma. Uani takusinnaavasi dommerit linjevogterissallu. Linjedommer. Takusinnaavarput Miinannguaq aamma Pele linjevogteriussasut, linjedommer. Aamma angutit unammilerpata aamma linjedommereqarumaarpoq. Tassa dommerit takutittagaanni arsaq sunersoq anippat taakku linjedommerit allaanerusumik erfalasuara atortarpaat. Ja. Taakku unamminerup ingerlanerani takullattaalerumaarpagut qanoq takutitsisarnersut aninersut isersimanersorluunniit. Tassa tamarmik atortussaassavaat, tuss-outi takugunikku aamma takutittussaassavaat, Antine attorpagu arsaq aamma takutittussaassavaat, taamaalilluni periutsit assigiinngitsut første dommeriusut ikiorluassavaat, takusatik anisut isertut tamarmik tikkuartarniartussaavaat. Tassa imaassinnaavoq isiginnaartut tusaasinnaasaat KTV-mi illersuisussat uani issiarrapput saatungitsinni nipitulaassagunarput. AVE-miut angutitaqannginnamik ukioq manna pissanganarpoq. Qanoq nipitutigissanersut illersuisut. Ja. Suli halli inissalerujussuuvoq, Ilulissarmiut isiginnaariakaaniaritsi, inissaqaqaaq, tulliullutik unammissapput, nunaqqatisik. Tusaasinnaavarsi AVE ukiorpassuarni ilisarnaatigisattagaa paanimut isinnginnermi erinarsulaarlutik holditut ilisarnaatertik atorpaat massakkut KTVI. Tusaasinnaavarsi angutitai assut illersuiniarpasipput. Aammalu AVS angutitai aamma KTV-mik illersuippasilereerput. Ja, tassa malunnarpoq. Pissanganaq isiginnaartut tamassi isiginnaartuarisi. Sekretæriussapput Elna Senianilu Sofiannguaq. Tassa dommerillu, anden dommerilu, dommeri, første dommerilu, sekretærilu suleqatigiilluavittussaapput. Pingaaruteqartorujussuuvoq suleqatigiilluarnissaat, aamma taamaanissaa ilimanarluinnarpoq. Fjernsynikkoortoq Pipaluk atia kukkoqqaru nummer 14. Tassa massakkut KTVI aallartitsisussaavoq. AVE-minngaanniit Pernille arsamik patitseriarluni patinnerlukkamiuk taamaasilluni KTVI pointinnarpoq. Aallartitsisaralugulu Marianne Kreutzmann. Ja. KTV AVE-lu netsini arsaq illuaneeriagaat taamaasilluni AVE arsaaffiani unammiffiani nakkarmat KTV marloraarpoq. Arsaq illuaneerpoq, akunnakkoorlutik iluatsinngimmassuk, AVE pointinnarpoq, aallartitsisuussaaq Nunnu Kreutzmann. Kreutzmann springserverluni aallartippaa. Assersuutigalugu K-20-ermiut taamaalillutik AVE aamma marlunnik pointeqalerpoq, naligiilerput. Suli aallartitsisuussaaq Mille Kreutzmann. Mille Kreutzmann aamma taamatut pissilluni aallartitsivoq. Immaqa isersimaqqaartut aamma taakulaarsinnaavagut atii. Massakkut K-20-mi Pipaluk arsaq iluatsinngitsuugaa animmat taamaasilluni AVE pingasoraarluni aallartitseqqilerpoq aallartitsisuullunilu Nunnu Kreutzmann. Aamma taamatut pissillutik tassa Nunnup taanna pikkorissuusoq 21 minutsini qanippallaarmat kivitsisartuat siusinnaannginnertarlugu taamaasilluni Nunnu suli aallartitsisuuvoq. 4-2, AVE siuarpoq. AVE paatsoqatigiinnermi pisoqarnerani arsaq. Unammiffik avataani tummat taamaasilluni K-20 aallartitsilerpoq. Aallartitsoralugulu Karla Agnete. Aamma taamatut. Torrallavillugu Nunnu inersilaarlugu pointimik pissarsivoq 4-4. Suli aallartitsissaaq Karla Agnete. Aamma taamatut springserve assut aallartitsillaqqipput. Ja. Tunuaninngaanniit Maliap. Tassa suli arsaq ingerlattuarsinnarpaa. Assut suleqatigilluarput holdit marluullutik. Tassaanilu patitani sakkortujaamik Karlap annaakkaa. Tunili. Nippinuinnarlugu. Taamaasillutik AVE tallimaraarput aallartitsisuussaaq Katrine, tassa Katrine, K-20 holdeqatigisarpaa ukiuni siullerni. Inalu inissilluaraluarama Amalia tigulluaramiuk. Arsaq suli ingerlavoq. Tassa illugiillutik akiuuttuarsinnarput assiisarlutillu tupput. Massakkut illuanilu. Sakkortulaartuarpassuaq. Aviaajap illuanuunngitsuugaa. AVE taamaasilluni arfinileraarpoq. K-20 sisamaraaqqasoq. Tassa Heevari aappassaani angumerinngitsoorangani taava arsaq unammeqataasut taakku Heeverisinnaasarput. Soorlu aatsaannguaq takusarput. Pipaluk taamaassasoq. Arsaq illuanooraluartumi arsaq paani avataani tummat AVE pissarseqqipput pointimik 7-4. Suli aallartitsisuuvoq Kallak, taamaasilluni Miki Willumsen. Timeoutimik piumasaqarpoq K-20-p sungiusaasuaa. Pointitigut takusinnaavarput AVE 7, K-20 sisamaraartoq. Taava K-20 timeout piumasarigaa. Tassani aamma immaqa arsartut unammisut eqqissisalaarniarlugit Naak aallartilluaraluarlutik tamarmik. Ila arlaatigut iluarsisaqalaartuaannavittarami. Ja. Eqqartorsimasagaa ilimanarpoq. Aallartitsissaaq Katrine. Patilluaraallugu inissikkamik taamaasilluni KTV pointinnarpoq tallimaarluni. Assut torrallallugu inissikkamik. Aallartinnaanngitsoq aqqusaarlugu taamaasilluni AVI-kkut akunnertaatillugit. Massakkut unammisut KTV 6-7. KTV-mi aallartitseqqilerpoq Pipaluk Kreutzmann. Nitsinut qanippallaartoq. Maali aamma akunnertaartitsilluni asseriaramiuk. Aana angumerinnittoorlugu. KTV pointinnarpoq. 7-7. Suli aallartitsisuuvoq Pipaluk. Assut saaverluaqattaarpoq. Ja. Ingerlaannaq illuanut Mariannap aamma arsaq avataanut. Paani avataanut tummat taamaasilluni AVI pointinnarpoq. Arriillisinnaaneq takusinnaavarput Hæverip inissisimaffiani. Arlaatigut Hæver akornusunniarlugu. Inissinnaanngorni. Torrallaavillugu Pinili aallartitaa Pipalup inortulaarlugu. Taamaasillutik AVI qulingiluaraarpoq. Ja. Pernille aallartitseqqilerpoq. Aallartitsisarnera sakkortoq Pinili. Maalia patitaraluaq nitsinuinnarlugu taamaasillutik AVI quleraarput. Arriillisinnaaneq takusinnaavarput nitsinut ungasippallaarami taamaasilluni Maaliap arsaq patitaa nitsinerluni. Nuanneq tunuaninngaanniit patitaa paani avataani tummat arsaq. Patilluarpaseruttorlu itsimooriarpasillugu arsaq avataani tukkami taamaasilluni KTV arfineq-pingasoraarpoq, aallartitsissaaq Aviaja. Paanik 3 meter tuteqqusaanngitsoq Pinili. Tutisimammagu taamaasilluni dommer aalajangerpoq overtrækkersimasoq. KTV pointimik pissarsivoq 9-10, Aviaja aallartitsisuulluni. Nukannguaq Egede patitsinngaat AVI assernerani arsaq anisikkamiuk taamaasilluni KTV. AVI pointit naligiilerput 10-10. Oqaloqatiginnissaq pingaaruteqarpoq. Inaluup takisuumut narlertumik patitaa taanna animmat massakkut KTV uani arriillisinnaaneq takusinnaavarput. Inoqanngitsumik inisseriaraluarnera anisikkamiuk. Assa. Pinili Rosing tunuaninngaanniit patitaa. KTV eqqorlugu inortulaaramiuk taamaasilluni arsaq avataani tukkami. Inaluk aallartitsisussanngorpoq, naligiileqqipput 11-11. Tassa Pernille assut aallartilluarpoq uani immikkoortumi siullermi. Ja. Tassa aallartilluarnikuugama malunniuteqaqaaq. Anaasiaannguaq sakkortusarami. Atissigaangami. Aallartitsissaarlu Nukannguaq Egede. Assut AVR-miut ilitsersuata tunuaniittut atorluarpai, aamma anaasilluataaqattaaramik, patitsilluataaqattaaramik, taamaasillutik pointit pissarsiarivaat 12-12. Naligiittorujussuupput. Tamarmillu sakkortuumik arsaq patittarlugu. Uani takussavarput. Karla Agnete tunuanut inisseriakkani arsaq angimmat. AVI pointinik pissarsivoq 13-12. Aallartitilluni Margit Zeeb. Katrine sakkutungami arsaq illuanooriaraluarlugu nitsinuinnarlugu naligiilertupput 13-13 aallartitsissaaq Malia Lyberth. Imaqanngitsumut AVI oqaloqatigiilluarninnarmik arsaq isiginnaaginnarpaat. Taamaasillutik KTVI siuaqqippoq 14-13. Ja. Suli Malia aallartitsisarpoq. Karla Agnete. Ja. Assut ullumi arsarluarniarunarpoq, aallartilluarpoq. Aamma saavertoqassaaqooq, dommeri taama aalajangiineratigut. Paasinngilarput sooq. Aatsaat 14-13. Malia aallartitsisuulluni. Nunnu. Partikkani inissilluavillugu teqeqqumut etsimut. Arriillisinnaaneq takusinnaavarput et tungaanut. Aallartitsissaaq Aila Kuulaja. 14-14. Tassa KTVI Marianep tungaanut pukkinaaraarlugu Malia taamaalillutik periarfisseqartarneq patissinnerani nitsinuinnarlugu. AVI 15-eraarluni siuarpoq, KTVI 14-eraaqasoq. Aila Kuulaja aallartitsilluni. 16-14, AVI siuarpoq. Imminut angasoqattaaterujoorput. Ja. Tassa Karla Agnete ugguarluni assannik oqarniuppaa iluatseqqisukkaluarnermi. Tunniunnaarneq aamma iluatsillugu, iluatsippaa. Tassa uku sungiusimaqqissaaramik Marianna, Malia, Aviailu imminnut atorluarpoq aamma, inuusuttaa aamma assaa pikkorik siunissaq pissanganaq malinnaaffiginissaa. Ilumut. Aallartitsissaaq Marianne Kreutzmann. Aninnaaq piniliilluanoorpaa. Pipaluk sakkutitsuunnguamik, tapeequlaallugu. Inissilluavillugu. Taamaasillugu AVI-kkormiut akunnattoortillutik tassa taanna attorneq aappassaani tigoriaqqinnaarneq akunnattoortitsisarami. Ja. Asseriarluni taava inuatsit tigoriaraluarlugu. Imaluunniit 3 meter. Illiarpalukkaluarpoq anisoq. Naligiipput assut, hallimi pakkiartugaaq. Aallartitsisuussaaq Nunnu Kreutzmann. Tassa sakkattunaartuuvoq faaniavataanut, tummat KTVI aallartitsissaaq. Karla Agnete, 17-17. Immaqa aamma maluginnarneqarsimassaaq isiginnaartumik aallartitsinarpoq aalajangersimasumik ingerlasoq, kisianni titarneq tungaanut tamaat periarfissaavoq aallartitsinissatut. Aamma arsaq anivoq, taamaasilluni KTVI siuartuppoq. Aallartitsissaaq nummer 10, Karla Agnete. Angusaqattaatingaaramik imminnut, assit naligiiffiuvoq una første sæt aallartinnera, aallaqqaataaniilli. Tamarmik piumassuseqarnerat nuannaaqataavilluni. Karla Agnete springservice iluatsiivilluni. Takanunga inoqanngitsunik inissillualaarvikkamiuk. Taamaasilluni KTVI siuarpoq nitteneraarluni aviisittaneqarpoq. Sakkortuumik aallartitsisarput inuusuttortagut. Arsaq sakkortoq. 20-17 KTVI-mut. Tassa uani unammersuarmi massakkut tikillugu Nukannguaq tassa taamatut patitsisaqattaaginnaavippoq. Sakkortussuseq taanna atoqattaarpaa. Ja. Pikkoreqaaq. Kivittusartuat ittunngiinnarpaa taamaasillutik. KTVI 21-17. Aavi sungiusaasuata piumasaraa ulikkallarnissartik. Assut naligiipput, nuanneq. Ja. Isiginnaarlugit. Nuanneqaat. Isiginnaartutullu immaqa ilingajattorpugut nipaarutigisoq. Ima ukiui eqqaassagaanni inuusuttorpassuugami assaat piginnaaseqat tassa Teen Volley iluaqutaangaatsiartarpoq. Teknikkigeqaat inuusuttortaat unammisut aamma. Tassa meeraanermini sungiusartut malunnartorujussuupput. Ja. Inuusutsialutik taama sakkortusereertigisut. Ja. Aavi tassa pointinnarpoq. Arriitsusinnaanut takusinnaavarput KTVI iluatsinngitsooraa. Aallartitsissaaq Katrine Lyberth. 18-21. Egede tassa patitsilleqqigami inissilluavillugu. Nammineq tunniuteriarlugu suaaramiuk aamma pissillualaanngikkamik. Ja. Aamma timeoutimik kissaateqaqqipput, tassa uani timeoutimik AVI piumasaqaqqissinnaanngilaq, marluk atoreeramigit sætsi tulliani kisianni taakkua nul-tiilerneqartarput. Ja. Tassa aatsaannguaq eqqaasat nammineq tioriarlugu masserlugu running spike, taama volleyballi taaneqartarpoq. Assut torrallappaa. Uani unammersuarnermi immikkut taanna Nukannguaq Egede maluginiagassaavoq. Assut unammilluaqattaarami. Maani pissanganassaaq unammersuarnermi una kina toqqagaajumaarnersoq unammilluarnerpaatut. Ja. Aallartitsissaaq Pipaluk Kreutzmann. Uani takusinnaavarput Pipaluk isertoq. Pernille anilluni AVI-p arsaattuini. Ai, nuannaaleraluarput, arsaq suli ingerlavoq. Nukannguaq Egede. Pissilluaqattaarpaa. Assi, taamaakkusunnaq. Pissilluartarnera atorpataa arsaq patitaa ammalinnaq ingerlasarami. Isiginnaartussani nilliarusuumernartarpoq iluatsikkaangagu nuanneq. Pipaluk Kreutzmann. Taamaasinnaanatalu uagut. Tassa illersuinngikkaluarluta immaqa ajunngilaq. Tassali arsaq ingerlanneqarpoq. Saa, torrak. Imminnut unammersuarput. Ila, ila. Aamma inorpulaarpoq, tassa uani takusinnaavarsi K-20 kivitsisartuaq pissinnaveersaarpoq. Tunuaniittuugami taamaasilluni tilluinnarlugu inisseriakkanilu Nukannguup angumerinngitsoorpaa, aallartitsissaaq Pipaluk. 19-23. Nukannguaq Egede assut arsartuarpoq. Arriitsusinnaammat takusinnaavarput aajuna. Akunnattuulaarlugu kisianni taanna pissillartartarmini atorluarlugu inissilluavittarpaa. 24-19, tassa K-20 pointimik ataatsimik pissarseqqikkunik Inussivik ajugaassavaa, aallartitsivaa Aviaja Kreutzmann. Nukannguaq aamma patitani inissilluavillugu K-20 25-19-imik første sætti ajugaavaat. Assa aallartilluarpoq assut Nukannguaq. Assut. Taamaasilluni aamma kivitsisartuata assut atorluarpaa. Tassa suli unammilluta aallartinngitsut takuara Nukannguaq immikkut talerperlertaliataan Tuuja Tagiartuisartup passukkaa. Arlaatigut aamma taamatut patitsisartuulluni aamma pinngitsoornani nukeeqqat sungiusarneqartartussaagamik. Ja, massakkut pulaartorilaarpara Julius, qanormaa? Willumsen. Willumsen. Illit sumi sorlerni arsartuuvit? GSS-imi sungiusaasoq arnat. Arnani. Qanoq ingerlavisi? Qanoq ingerlanikuuisi ukiup ingerlanerani sungiusartarnermi? Arnat taamannaasut holdit marluk sungiusartakkagut. Amerlalaartorujussuupput, agguarniarnerit taakku ajornartorsiutaalaarnikuupput. Ja. Amerlasoorujussuupput. Amerlagamik, ja. Inuusuttunimmi arsartartuuteqarpisi, imaluunniit, ja, unammisartuuteqarpisi? Taakku ilai ilaanngillat, ilai tunuarnikuupput, taamaammat ilai taarsilarnikuuvugut. Massakkummi unammersuarnermi uani qanoq ingerlavisi? Hold 2 seksinngorput. Kisianni naggataatigut siuariapiloorput akiuutillaqqissuaraluarpoq. Taava massakkut aappaa semifinalissaagut hold 1. Aa. Taanna piareersareerpisiuk? Qanoq eqqartueqatigereerpisi? Tassa, erniinnaq naapinnik kingulleq ingerlatissavarput, taamaammat ulapilaarlunga maanngartut. Ja, qujanaq. Naaquttamik taasaqarnikuugatta 5 minutter qaangiuppat naapissaaq. Ja. Tassa qujanaq maanga piffissaqarsinnaagavit. Ja. Pingaaruteqarami aamma taamatut semifinale aallartinnginnerani aamma naapinneq. Ja. Arsartunut. Assut, taanna piffissaq qanitsinniarpara, puigukkagut immaqa amerlannginniassammata eqqaamasassallu. Aamma unammisartuunikuulluni taanna iluartarami naapeqqaarluni. Assut. Kississoriartorneq. Pingaarutilerujussuugami qanoq akeqqarsariaasissaaq, uagut arsariaasissarput. Tassunga akiuussinnaanngorniarsaralugu inissinnissaa. Ja. Tassa unammilluassamaarisi, unammisartuutitit. Qujanaq. Siunnersorluassamaarisi, taanna qanoq oqartarnerput. Ja, ullorsiorluarisilu. Ja, ilissilu. Qujan. Qujavugut. Ja, Julius Willumsenimut qujavugut maanga pulaat isillatsiarsinnaammat. Taava massakkut KTV immikkoortoq siullermik pissarsiarivaa. Taavalu AVI naligiingaatsiarlutik unammipput. Massakkullu immikkoortoq aappaani aallartilernermi AVI aallartitsisussaagunarpoq ilaa. Eqqaamanngilara takussavarput. Ja. Uani. Tassa anden dommer massakkut, ja, misissorpai, ja, kikkut isersimanersut. H1-ilerami taamaappasippoq. Ja. Tassa soorlu arsamik aallartitsissanngoraanni taava hæveri taanna arsamik aappaani taanna etsimut inissinneqartarpoq. Taamaasilluni saassussissaat taava pingasunngoreerlutik. Aallartitsissaaq Aila Kuulaja. Malunnarpoq AVI paarlaasimasoq arsaattuminnik. Nukannguaq isertissimavaa. Taava Pipaluk aatsaannguaq isersimasoq anivallarluni massakkut. Nå, Nunnu anisimavoq. Taamaasilluni Nukannguaq Nunnup inigisaanik massakkut inissisimalluni. AVI massakkut marloraarpoq. KTV suli pointinnanngitsoq. Aammalu KTV-mi arsartut taakku allanngortinneqarsimanngillat. Setsi siullermi isersimasut isersimapput. Ai. Uani. Første dommerip aalajangerpaa Pipaluk arsaq qalusimagaa imaluunniit kivissimagaa. Taamaasilluni. Ja, ersippoq aamma uani. AVI pingasoraarpoq. KTV suli pointinnanngitsoq. Aila Kuulaja aallartitsisuuvoq. Illuani. Tassa inuusuttuavillu tassani Pauliiniamut. Taamaasilluni AVI sisamanikuuneqalerpoq. KTV suli pointinnanngilaq. Arriillisinnerani takuneqarsinnaavani titarneq qernertoq angullugu arsaq tukkami. Aallartitsivoq suli Aila. AVI siuapallappoq 4-0. Tikitsinnguamik spandimut inissillugu. Taamaasilluni KTV pointinnappoq. Ja. Aallartitsissaaq Marianne Kreutzmann. Tassa aamma akunnattoorutaasarpoq saassussisussaasuullunilu hæverilu arpariartussaq. Arsaq siullertigut naveersaarnissaanut. Taanna AVI arsaq sioqqippaa Pernille uani patitsilluarluni. Karla Agnete inorsilaannguarlugu. Aallartitsissaaq Nukannguaq Berthelsen. Arsartut unammisut unammilluaraavipput nuanneqaat. Suu. Malinnaavigalugit. Ja. Arsaq suli ingerlavoq. Ai, isimmillugu iluatseriakkani qilaamut attuumaarsoq anivoq. 6-1, AVI siuarpoq, suli aallartitsisuuvoq Nukannguaq. Tassa AVI arfinileraarluni massakkut siuaqqavoq, KTV ataaseqarpoq. Pinili assut patitsilluaqattaarpoq, aallartilluarpoq aamma. Ja. Anden sætimi. Malunnarpoq. Aamma Nitsi eqqorlugit arsaq allamut sangusarami, taamaasilluni Maaliapaat akunnattoorluni arsaq angoriaraluarpoq inulaarlugu. Aamma Nitsi aqqusaaraangamik malunnartarpoq arsaq kaavinnerulertartoq. Ja. Aamma sukkassusaa aamma allanngortarami. Uani KTV unamminermi siullermeerlutik timeoutimik piumasaqarput. 1-7 kinguaqqapput, suli timeoutimik ataatsimik. eqqarsaateqarsinnaapput. KTVU. Ja. AVE marlunnik periarfissaqarpoq suli. Nukannguaq aamma aallartilluarpoq. Ja. Iserluarpoq sætip aappaani. Sakkukitsunnguamik Pipaluk illuanugaap Kattaap asserluarlugu. Pinilik. Arsaq eqqornerluppasilluunnitsinuinnarpaa, taamaasillutik KTVI pointinik marlunnik pissarsisarput. 2-7 aallartitsissaaq. Karla. Takusinnaavarput AVE liberoqalersoq. Ja. Liberorivaat Tina Nikodimussen, nummer 10, nummer 1. Tungujortumik tujuuluarpoq. Massakkut Kangaamiormiut aallartitsisorivaat Karla Agnete. Springserverluni aallartippaa. Tassa libero patitseqqusaannginnamik ilaa. Ja. Taamaammat piimooriaraluagaa iluatsinngitsoorpaa assiulluni. KTVI angummakkiartorpoq 4-3, tassa libero patitsisinnaatitaavoq kisianni pissinnani. 3 meter tunuaninngorumiuk. Pissilluni patitsippat taanna akeraasa pointinnassutigissavat. Inissippaa etsimut. Karla Agnete aallartitani springserveqattaarpoq. Ja, aamma aallartilluaravippaa. Suu. 5-7, pointinik kingassutaasut marluinnanngorput. Taamaasilluni AVE arfineq-pingasoraarpoq. KTVI tallimaraartoq. Aallartitsissaaq Katrine Lyberth. Naaqqasikkamiuk kivitsisartuata. Ja. Taamaasilluni Nukannguaq Egede akunnattoorluni nitsinuuginnarpaa. Nukannguaq Egede kukkusarnerat akuttusoorujussuupput. Ja. Iluatsitai amerlanerujussuullutik. Massakkut taama. Libero eqquinnarlugu. Illuanut. Ingalu. Ingalu. Tassa Heevari aappassaaniillattaarpaa. Ja. Siullermiillattaarpaa. Heevari aamma Heevarimooqattaaramikku taava ny nilliaseqattaarpoq tassa. Ja. Imatut paasillugu allap tiussagaa arsartumik allap. Nitsinuinnarlugu. KTVI arfinileraarpoq, AVE qulingiluaraartoq, aallartitsissaaq Pipaluk Kreutzmann. Tunumiili assut unammissuaqattaarpoq. Touch out. Jokereertarfik arsaanivoq. Taamaasilluni KTVI pointinnappoq 7-9. Aallartitsissaaq Pipaluk. Sakkukitsunnguamik spannimut inissilluavillugu Nukannguaq. Saassussisarnini allanngortilaarpaa, imaluunniit patitsisarnini allanngortilaarpaa. Sakkortuumaarnissaa naatsorsuutigalugu taanna naatsumik taanna. Takkukkaangat akunnattoornartarami. Innalu. Illuatungaanilu. Tassa malunnarpoq KTV AVE kivitsisartut eqqoriaqattaaraat, taamaasillutik. saassussinissaat allatut iliortariaqarluni kivitsisartartut atornagu. Oqaluulluarami assut paatsooqatigiittarnera akuttuvoq. Tassa oqaluulluarnissaq pingaaruteqarpoq. Ja. Volleyballimi. Aamma taamaasillutik naligiilerput. Kinguaqqangaatsiarlutik angummapput. 9-9. Tassa piareersimanissaq aamma pingaaruteqartarami. Aallartitsissaaq Pipaluk Kreutzmann. Dommeri sikkarpoq Aila Kunuaniittuni pissilluni arsaq illuanooramiuk. Tassa taanna uani arriillisinnaaneq takusinnaavarput. Overræk. Tassa taamaasilluni KTV sættimi uani siullermeerluni siuarpoq. 9, 10, 9. 10-9. Ja. KTV. Arriillisinnaaneq takussagunarsuarput. Nukannguaq ammulinniarlugu inissilluavillu patikkamiuk. Pointit qassit tulleriialuatsikkamik KTV massakkut 11-9 siuaqqavoq, taamaasilluni AVR-miut unikkallarnissaanut piumasaqarput. Tassa taanna aamma uani unammersuarneq ingerlanerani aamma eqqartornikuusarput qanoq unammineq nikerarsinnaatiginera. Soorlu massakkut KTV kinguaqqagaluarluni massakkut siuaqqaleriataarpoq. Ja. Tassa volleyball ilisarnaataasa ilaat. Pissanganartuaannarpoq sættip naanissaata tungaanut qanoq pisoqarsinnaasarami. Uani immikkoortup aappaani tassa KTV-kkormiut AVI kivitsisartuani nummer 13 Aila eqqoqattaaramikku arsamik siullermik, taamaasilluni AVI taamatut saassussinissamut piareersarnissaraluaq akornusertaqattaarlugu. Uani takusinnaavarput Nunnu iseqqippoq, Nukannguaq anilluni. Taamaasillutik AVI startopstilling siulleq atugartik massakkut Nunnup Pipaluk aallartitaa. Pernille. Inissikkaavittugu. 10-11 aallartitsissaaq Pernille Rosing. Ja. Pernille aallartitaa. Ja. Imaluunniit arsamik patitsinera suli ingerlanneqarpoq. Taamatut Kangaamiormiuninngaanniit. Arsaq avataani tummat Nukannguup patitaa. KTV pointimik pissarsivoq. 12-10. Assut arsaq uteqattaarpoq. Tassa Nunnup iluatsikkaluarpaa taamaallaat. Imaakkam takinaaginnaramiuk taanna modtagningini. Maria. Tunuaninngaanniit saassussinerigaluaq nitsinneramiuk. Aallartitsissaaq AVI-minngaanniit Inaluk Sexen. 11-12. Ui, 13-11, KTV siuarpoq. Massakkut aallartitsissaaq Nukannguaq Egede. Inaluk pannakaaliorpoq. Ja. Sakkortuumik. Markit illuanuugaluaq uteqqimmat. Inaluk. Sakkornertarlugu paani avataanut. Taamaasillutik KTV pointinik pingasunik siuarput, 14-11. Ja. Aallartitsissaaq Nukannguaq. Nitsinut. 12-14 AVI-mut, aallartitsissaaq Margit Zeeb. Soorlumi aamma una immikkoortoq aappassaani ingerlaneqartoq aamma taamatut imminut angusaqattaanissaa ilimanarpoq. Suu. Tunguanut inissittuarpaa Nukannguup. AaVi akunnertuartillugu anisoralugu unitsiinnarpasikkamikku uani takusinnaavarsi. Arsaq iserpoq taamaasillutik 13. 15, 12, utoqqatsippunga. Aallartitsisorilerpaat Maria. Tuanuunngitsuugaa Inaluup. HTV pointit pissarsiarivaa 16-12 aallartitsissaaq Malia. Tassa Aila ajunngitsunik tunioraagaluarpoq. Sumi tamaani inissittarlugu. Taava massakkut Malia aallartitani aamma iluatsilluarlugu inissittamiuk. HTV 17-eraartoq AaVi arfineq-marluk inissisimapput. Inaluk paarlatsikkallalerpoq isissaaq Tina Maria. HTV 17 18-eraarpoq. Tassa immaqa Maria misilittagartortumini najoqqutaralugu iseqqammersoq nutaaq aamma tungaanut saaverneq aamma atortaratsigu massakkut atoraa malunnarpoq. Ingerlaannaq paarlaaqqippasipput Tina Maria annerami taamaalluni Inaluk iseqqippoq. Inaluk tuiminik ippigisaqarami aamma. Massakkut aallartitsissaaq Malia Lyberth. AaVi pointinnappoq. Aallartitsissaaq Aila Guldager. 13-18. Taanna avataani tummat. Karla Agnete eqqornerluppasikkamiuk taamaalillutik AaVi pointinnaqqippoq 14-18. Aila aallartitsisuussaaq. Aamma illuatungaani tunuani. Tunniutaa aamma patinnerani sakkortunaarlugu anigami. AaVi massakkut 15-eraarpoq. KTV 18-eraarpassaaq. Pipaluk inissillualaavikkaluarpaa. Eeva. Tunigaluarpaa sassartillugu. Taanigami taamaasilluni AaVi 16-eraarpoq. Pointinik marluinnarnik kingalerput. KTV 18-eraaqqasoq. Aallartittuusoq suli Aila. Tassa AaVi Aila aallartitsisaqattaannginnerani aamma taamatut KTV-kkutut inissisimariarluni massakkut KTV taamatut iluatsinngitsooqattaalerpaat massakkut. Unammineraa illuanut tassami illuanut iluatsitsisaqattaalerput. Aamma arsaq anillugu. Nunnu aamma iseqqinnamminni assut patitsillualaavittaqattaarpoq, malunnarpoq. Takusinnaavarput KTV sungiusaasoq unikkallarnissamik kissaateqartoq. Tassa første dommerip aajuna Pernille Olsen. Illuatungaaniilluni Anne Sandgreen. Yes. Tamarmik ataatsimik timeouteqarput. Ja. Taanna takutippaat aamma dommerit. Tassa dommeri aamma taamatut ikioqatigiittarput. Taava arsartunik paarlaassinermi soorlu Inalullu Dina Marialu paarlaakkamik. Taava Inalu anissappat Dina Maria aamma isertariaqassavaa. Ja. Taamatut ila. Ja. Malittarisassaqarpoq. Ja. Allanik taasarneqarsinnaanngilaq. Ja. Tassami inissisimaffimmi allamut, ja, ja, inissinneqarsinnaanngilaq. Unamminermi. Ja. Aamma unammisaqattaarneq ilaanni ullormut marloriarlugu. Tagiartuusunngitsoqattaarami kuppini tamani. Ja. Nukiminni arlaatigut iluaatiuteqartoq arlaqaramik. Tassami ullut taakkussariit taamatut unammisaqattaarneq aamma timimut atuinnartorujussuusarami. Suli Aila Kunaja AVI-minngaanniit aallartitsisarpoq. 18-18. Arsaq. Uangaana isertitassatuupput. Qiviariarpoq skærmen. Anisutut nalilerpaat aallartitsissaaq Aila, AVI siuarpippoq 19-18. Massakkut ila linjedommereqaramik. Ja. Taamaammat første dommeriulluni qiviassaq arlaqarpoq. Ja, assaangumerivaat. Ja. Torrak. Arsaq suli ingerlavoq. Sakkukitsuuvoq. Aamma nunatsinniittugu. TV pointit pissarsiarivaat, uani takusinnaavarput sakkortunngitsumik. Inalu inorsilaannguarlugu. 19-19 naligiileqqipput. Tassa naligiileqqipput. KTV massakkut aallartitseriarlugu. Suli ingerlavoq Maria Pannaka. Ja. Suli arsaq ingerlaartinneqarpoq. Ulap illuanooqattaarpoq. Aamma overtræksersimanngikkunik itserput. Nalilerpaat. Ja. Aajuna. Takusinnaavarsi taamaasillutik AVI siuarpoq 20-19. Ja. Aallartitsissaaq Nunnu. Unammisartuulluni aamma pingaaruteqarpoq isiginnaartuninngaanniit aamma qiimassarneqarnissaq. Aamma aatsaannguaq tusarput KTV-kkut unammisartuutitit qiimassaraat. Ja. Arsaq uteqattaangaatsiarpoq. Immaqa isiginnaartut tamatta anersaartarnerarsaarpugut uani. Unammeqataaneraluarput. Pissangaqataalluta. 21-19 Nunnu aallartitsissaaq. Nillialertoortarsimagussagutta taanna isiginnaartut nippakkaangata nipituumik oqalulertoornarnermik. Ja. Ammuunngitsoorlugu aana aningaatsiarpoq taamaalillutik 20-21, KTV aallartitsissaaq Kaala Agnete. Springservicen aallartippaa. Tassa saavigippoq. Assut. Ussornginaaqqasippaa Patitani nitsinuinnarlugu 20-22 kinguarput AVI saavissaa Katrine. Immikkoortoq siullermi Nukannguaq Egede assut unammilluarami. Massakkut suli iluamik taakku patittakkanik iluatsippiannginnami immaqa aana. Inissilluaritsi tungaannaanut. 21-22, assut naligiiffiuvoq, anisatsi aamma første. Taamaakkami. Unammittuaqaat tamarmik. Pipaluk aallartitsisuulluni. Nukannguaq siuarnikugami atorluarniarpasippaat. Ja. Margit illuanugaa suli KTV-kkumi ingerlappaat. Tassa suleqatigiilluarneq tunuatungaani aamma pingaaruteqarami. Assa. Takuteqqiinnarpaa første sætimikkut patitaarillualerpoq. Ja. Uani Nunnup iluatsikkaluarpaa. Ja, 22-22. Nunnup aamma tunuatungaani aamma ima pikkoriffigigaa. Arsamik angumersisarluni. Aamma avataanut arsaaninngaatsiarami KTV siuaqqippoq. Ja. 23-22, aallartitsisuuvoq suli Pipaluk Kreutzmann. Patittuavillugu. Sakkortunngikkaluamik. Arsaq kaavisillugu, ja. Ja. Massakkut 23-23. Aallartitsissaaq Pernille. Assut Maali aamma katissilaqqikkami. Ja. Maali taanna qangali pikkoriffigigamigit. Suu. Takka. Assut. Imminut unammersuarput, akiuussuarput. Massia torrallikkaa. Kisianni AVI-kkut katersilluarlutik uani. Ja. Massakkut Pernille. 24-23. Ai. Naligiilerput 24-24. Tassa pointinik marlunnik nikingasussaassapput. Sætimi uani ajugaasut. Sæt pissanganat aallartitsissaaq Aviaja. KTV sætimi uani ajugaassagunut 2-0-imik siuassaaq. AVI ajugaassagunut 1-1-issallutik. Qanormita? Ila. Uu, assut atorluarpaa saavaniinnera. Nå. KTV siuaqqippoq, 25-raarluni, AVI 24-raartoq. Assut Nukannguaq saavanukartinnermini ingerlallualerpoq. Ja. Taamaasillutik aamma kivitsisartuata holdeqataatalu atorluarlugu patitsisitaqattaarpaat. Maqaasinarsiliisartorlu aallartikkami. Ja. Sakkortunngitsumik Margit Zeeb. Patitsissuartarput pingaaruteqartorujussuugami unamminermi. KTV taamaasilluni pointinik 26-raarpoq. AVI 24-raarpoq. Kinguaqqangaatsiariarlutik ajugaapput sætimi uani. 2-0. Ja, unammilluaqaat, takutitsilluaqaat. Tassa. Taakkua massakkut semifinale siullermi. KTV, AVI unammereerpata tulliuttussaassapput semifinale aappaat marlunut aallartittussaassagaluarput, taakku tassani unammisussaassapput I-69 GSS 1-ilu. Taavalu unammersuarnermi uani I-69 pointinik arfineq-pingasunik pointeqarpoq. Taavalu GSS 1 taamatulli aamma arfineq-pingasunik pointeqarlutik. Tassa taakkunani semifinalemi uani siullermi taavalu aappaani tassa ajugaasut aqagu finalemi imminut unammissapput. Taakkulu finalerfissaat nalunaartoq marlunut inissinneqarnikuuvoq. Pissanganassapput kikkut finalemi angutissanersut. Massakkumut immikkoortut marluk ingerlanneqareernerani KTVI immikkoortut marlunnik pissarsiaqarnikuupput. Taavalu AVI suli pissarsiaqarani kisiannili unammineq ingerlanerani assut imminut unammillualaavissorput. Pikkoreqaat, arsaannik katersilluartaqaat. Aammalu arsaannik patitsisartut assut pikkoripput arlaqaramik. Marluinnaanatik kisianni marluk pingasut sisamat tungaanut patitsilluartoqartaramik. Assut inuusuttuarartut pikkoripput. Taamaattumik pingaaruteqartorusuuvoq sinerissami aamma meeqqat aallartittarnissaat taamatut volleyballimi. Taama inuusutsialutik piginnaaneqalernissaat iluatinnartorujussuupput. Maanilu isersimapput. Nunanut allanut unammisartut sungiusaasut taakkulu aamma tassa ilimanarpoq malinnaaqqissaartut kikkut piukkunnarnersut. Piukkunnartorpassuupput inuusuttuaqqanerminni. Taamaammat aamma immaqa sungiusaasumut aamma toqqaaniarnissaq nalilersuinassaqaaq. Aamma inuusuttuaqqani heivariyullaqqittunik arlalinnik peqalereernikuugami. Taamaammat inuusuttuarartagut assut piukkunnaateqartut amerlapput. Kantit, centerit assut peqarluarpugut. Taava immikkoortut pingajuanni aallarteqqilernerani isiginnaarluarisi. Tamarmik arsaattuminni paarlaasimarpasinngillat. Taamaappasinngillat. KTVI aallartitsissaaq, aallartitsisuussaaq Malia Lyberth. Pissanganaq kikkut aallartilluarnerussanersut sættimiut kingullermi. Kisianni aamma tassa taamaakkaluartoq aappaa aallartilluarpoq kisianni aamma unammisut aappaa aamma qaqeqqittaramik, tassa malinnaaleqqittaramik, tassa nuannaqutaa uani unamminermi. Ja. Malia Lyberth aallartissaaq 1-0. Aammalu aallartilluarlugu. Illuanni. Patilluarpalukkaluarlugu arsaq avataanut animmat. AVI pointinnappoq 1-1 aallartitsissalluni Nunnu Kreutzmann. Nuannarivittarpara anisittooraangamiuk assani oqummiuttaramiuk ukkuarilaarlugu patitani. AVI. Nunnup 3 meteriminngaanniit illuannaariarlugu nitsinut tuinnarluni. Taamaasilluni KTVI pointinnallutik aallartitsorilerpaat Marianne Kreutzmann. Satunuma inisseriakkani Imaluup sakkortunaarlugu anisikkamiuk KTVI pingasoraarpoq. Aallartitsissaaq Marianne Kreutzmann, 3-1 KTVI-mut. Assut Malia. Ja. Arsaq tuliivissoq angumerillattaavai. Iluaqutigeqaat. Suu. Taamatut periataartarnera. Taamaasillutik KTV pointinneqarpoq 4-1. Aallartitsissaaq Marianne Kreutzmann, Kivitsisartuat. Inalu spandimut inisseriakka. Ja, Marianne atuarlugu arsaq iluatsikkamiuk. Suli arsaq ingerlavoq. Ai, nitseeqqulaarpoq. Spandimut arsaq sangummat AVI pointinneqarpoq. 2-4. Aallartitsissaaq Katrine Lyberth. Assut Amalia sulilluarpoq tunuani forsvarimi. Assut angumerisaat amerlapput. Lorpeqattaarput. Kukkunaveersaarneq aallartippoq. KTVI pointinneqarpoq 5-2, aallartitsissaaq Karla Agnete. Tassa aatsaat isiginnaalersimasunut KTVI immikkoortut marluk pissarsiarereerpai. Una immikkoortoq pissarsiarissaguniuk aamma taava tassa unammineq tassunga killeqassaaq. Kisianni AVI una immikkoortoq pissarsiarissaguniuk taava suli ataatsimik aamma unammeqqikkumaarput. Massakkumut KTVI tallimaarluni siuaqqavoq, AVI marloraarpassuaq. Akiuulluavipput. Assut. Illugiillutik. Tassa unammisaata attorsimanngimmassuk. Pipaluk patitaa taamaasilluni AVI pointinnassutigivaa 3-5. Aallartitsissaaq Pernille. Nukannguaq saavanut peqqinnikuummat Nukannguaq atorluarpasippaat. Aamma Nukannguamut. Arsatioqqippaat. 6-3. Arriitsisinnaaneq takusinnaavarput. Assippat. Arsaq patitsillaqqissorujussuaq takuneqarsinnaavoq. Teknikkigipput assut taavalu assut. Pissittariaasiit aamma qanoq assut isigalugu nuannerpoq. Pipaluk Kreutzmann. Nunnup. Tunuaninngaanniit patitaa. KTV iluatsinngitsooramikkit. Sisamaraarput. KTV arfinileraaqasoq aallartitsissaaq Inaluk. Assa. Easy. Ii, taamaakkusunnarlugu. Arriitsisinnaaneq takuneqarsinnaavoq inissillualaavikkaa. Suu. Pernille tassaniikkaluartoq, Pernille akunnaattoorami. Assiisartuulluni taamatut aamma isumaqatigiittoqartarpoq ila sorleq assissanerluni linje immaqaluunniit diagonalernera. Ja. Åben lukket linje taakku. Ja. Ja. Anigami taamaasilluni AVI tallimaraarpoq. KTV arfineq-marloraartoq aallartitsisorissavaat Margit Zeeb. Tassa AVI angummakkiartuaaqqilerpoq pointigut. Uu, torrattaa arsaq nakkariataarpasikkami. Ja. Torrattaavillugu 6-7. Arriitsisinnaaneq takusinnaavarput. Tassa ja. Taamatut arsaq kaavippiarnani uninngaassalluni ingerlagaanni nakkariataartarami arsaq. Aamma 7-7 naligiilerput. Tassa uani unammersuarnermi Margit qanorlu aallartitsiffissaq naatigigaluarpat tassa pissutigalugu aallartitsisarpoq arsamik. Ja. massakkut atorluaavippaa taanna periarfissanik. Aamma taamatut. Ja. Ingerlaannaq arsalluanut. Tassa aamma katersillartapput. Tamarmik. Ja. Unammisut. 8-7, KTV siuaqqippoq, aallartitsisuussaaq Nukannguaq Egede. Tassa Nukannguaq Egede arsaq aallartittaa taava suli ingerlaneqarpoq. Minutsit stressigaalaviat iluatsinngitsoorami. Nukannguaq Egede KTV-mi aallartitseqqissaaq. KTV qulingiluaarpoq, Alii arfineq-marluk. Uani imalinnikorpaannarluni patitaa Malia. Tassa Malia tunuata tungaanut Pipaluk piareeqqagaluartoq Malia tigusooramiuk aamma utoqqatsertut takuneqarsinnaavoq. Aila aallartitsissaaq 8-9, Avi Ikinnguaqqavoq målimik ataatsimik. Aviai tunuaninngaanniit. Lorperlugu. Eeva inersigaannguarlugu. Karla Agnetep inissitaa. KTV pointit pissarsiaqaatigaat. 10-8 siuarpoq. Aallartitsisuussaaq Malia. Inersigaalaarlugu. Ja. Arsaq torrallaavillugu arsaq ippaani Paulinia tungaanut arsaq isermat. KTV pointimik pissarseqqippoq. 11-8. Sungiusaasuup AaVI-minngaanneersoq kissaatigaa unikkallarnissartik. Tassa aatsaannguaq takusartaat AaVI-mi assiisut marluk taava lorperisut. Assiisut qulaatilaannguarlugit taava Eeva tunuaniikkaangat sapinngisamik arsamik tiguseqqaarnissamik ilinniartarnikuuarput. Taava taanna pereeraangat aatsaat taava siumut arpakkiartorluni. Ja. Eevanna arsaq aappassaaneernissaanut piareeriartornissaq pisarpoq. Tassa imaappoq piareersimasuutigaluni smashertoqartillugu tigusinissamut kisianni aamma arpannissamut piareersimalluni ilaanni akunnattoornarsinnaasarpoq. Takusinnaavarput AaVI-kkut paarlaassut. Nunnu anivoq taavalu iserluni 1 Nukannguaq. Nukannguaq aamma paarlaammat aamma arsarlualaavinnikuuvoq. Tassa KTV anaasisartui, patisisartui iserlermiittut taakku sakkortuumik pisarami taava Pipaluk akunnattumik patissisarluni arsamik. Taamaalilluni AaVI-kkut akunnattoortarput aamma tigusinissamik. Assut aamma KTV malunnarpoq arsaq illuanooriataarnissaanut piareersimalluarnerat. Ja. Kivitsisartuata misilillattaaraluarpoq aappassaaneerlugu illuanoorlugu. KTV inissilluaqattaarnermik iluatseqattaarpaat. Ja. Aamma tassa qangali taanna KTV pikkoriffigiuaannarpaa. Suu. Piareersimajuaannaavillutik. Arsaq iserpoq. Karla Agnete patitaa taamaasillutik 13-eraarput. AaVI arfineq-pingasoraarpoq. Aallartitsissaaq Malia. Malia aqaateqartarami volleyballimi. Malia, Malia. Ukioq manna suli pisanngilarput. Pissanganaq. Uanga allatut aqaateqartikkakku. Aap. Kisianni uani taanianngilara. Atusalartigu. Naamik. Nilliarpassuartarput. Maria Maria, Maria. Maria akuerseqqaartariaqassaaq taamatut oqaatigissagukku. Aap. Tassa Maria suli aallartitsisaqattaarpoq. Ui. AVI qulingiluaraarpoq. KTVI 14-eraaqqasoq. Aallartitsissaaq Nukannguaq Berthelsen. Assut modtagningigippoq Malia. Ja. Nammineq tamaat ataatsimut isigalugu stabiliusuppilussuuvoq. KTV iluatsingisaat AVI pissarsiaqaatigeqqippaa pointimik 10-14 aallartitseqqissaaq Nukannguaq. Assiilluarit. Nummer 15 isersimavoq. Qanoq ateqarpa? Stina. Stina Kreutzmann. Stina aamma angigaarami. Taamaasilluni aamma assiilluarsinnaalluni. Iserluavippoq. Ja. Aamma taamatut ingerlaanniittuanugaa iluatsippaa pointimik pissarseqqipput 12-14. Assut AVI-mut qiimmallaataarpasippoq aamma arsaq tulleriit iluatsimmagit. Ja. Isumaqangaatsiartarpoq holditut taamatut unammeqatigiinnermi. Taamaalluinnarpoq. Arsaq tuttutut. Første dommerip aalajangerpaa Malia soorlu isumaqataarallaarpasinnani aamma arsaq sukkasuumik ingerlatillugu nalineruminaattarsinnaammat. Tassa attoraluarpoq, ja. 13-14 aallartitsisooqqissaaq Nukannguaq. Kisianni aamma tassa dommeriulluni aamma tassa sekundimi tassa siggarfissaq pisarami. Ja. Arsaq unammineq sukkasoorujussuarmik ingerlasinnaasarami. Tassa taamaappoq. Marianne. Attukkani iluatsinngitsoorlugu taamaasilluni AVI. Unammisut naligiisserlugit Marianne aasaq kukkusungaana. Nukannguaq. Angajutaasoraluarpara Nukannguaq aallartitsisuuvoq. Sakkukitsunnguamik lorpigaa Aila atuarluarpaa aamma KTVI pointimik pissarsivoq 15-eraarluni, AVI 14-eraartoq. Naligileqqeriataarput. Massakkut KTVI siuarluni. Ja. Pointimik ataatsimik. Ajaanap sakkupinaakkaa. Arsaq illuanuunngimmat KTVI pointimik pissarseqqippoq. Aallartitsisuussaaq Marianne. 16-14. Assaa torrallaavillugu. Pernille torrallattup patittarami. Pernille una aamma tassa arsaraangami stabiliusupilussuaq. Kukkuneri annikitsunnguit eqqaassanngikkaanni. Ja. AVI arsaq. Pointit una kingulleq pissarsiarivaat. 15-16, aallartitsisuussaaq nummer 15. Stine. Stine, aamma nitsinut. Taamaasilluni KTV pointinik marlunnik siuarput, 17-15. Tusaasinnaasasitut KTV illersortaata angutitaasa nilliaffigillattaarpaat. Aallartitsissaaq Karla Agnete. Sissilluni arsaq. 18-15. Unammisut marluk akornanni. Tassa aamma taanna tigussallugu akunnattoornarpoq. Ja. Ataatsikkut aallariarsimagaanni. Aamma sakkortunaartoq arsaq amigaatsiarmat. AVE pointinik pissarsipput 16-18. Nikingassutaasut marluinnanngorput, aallartitsissaaq Pernille. Sakkortuumik. Pipaluk patitaa sakkortunaalaarlugu baanip avataanut tummat AVE pointinik pissarseqqippoq, nikingassut ataasiinnanngorpoq, 17-18, aallartitsissaaq Pernille. Ja. Torrallaavillugit imaqanngitsumut taamaasillutik naligiilerput 18-18, tassa nikeriataarput aasiit unammisut naligiileqqillutik. Tassa oqaranitsitut uani immikkoortumi KTV ajugaassappat taava tassa unammineq tassani naassaaq, naammassissaaq. Kisianni AVE ajugaassappat taava tassa immikkoortoq sisamat aallartinneqareerpoq. Ja, Pernille aallartitani nitsimuinnarlugu taamaasillutik KTV pointinik pissarsipput nitteneraarlutik. Takusinnaavarput AVE paarlaasut, Margit anivoq iserluni Pipaluk. Ila unammisut pikkoreqaat. Assut. Pikkorikuloqaat. Assut. Takutitsilluaqaat. Taamaappoq. Nukannguamut aamma iluatsillugu KTVE 20-raarpoq, 18-aqaaq AVE, aallartitsissaaq Pipaluk. Tassa Nukannguaq saavaniileqqinnikuummat ilimanarpoq aamma atorluaqattaassagaat. Ja. Sætini siuliini takoreerparput taanna. Aallartilluarlugu. Nukannguup angumarivaa massakkut. Aamma Nukannguamut. Aamma blokereerparput arsaq baanimut tummat KTVE 21-raarpoq. Artorfisinnaammat takusinnaavarput. Stinap. Torlai Aila. Assut pisittariaasia isigalugu nuannerpoq. Aappassaaneernerani Maaliap aamma ingerlaannaq aamma sakkortunaarlugu pilerinarpasikkami AVE pointinik pissarsivoq, 19-eraarluni aallartitsissaaq Ajaana. Massakkut tassa unammisut AVE 19-eraarluni KTV 21-raarput. Aamma pissanganaq. Ui, iluatsippaa lorperlugu. Pissanganaq piana aamma unammisut nipaarussinnaasarput. Ja. Aatsaannguaq taanna misigilaaruarparput. Tamatta immaqa aqqaamarparpugut. 22-19, KTV siuarput aallartitsilluni Aviaja iluatsivillugu. 23-raarput, suli AVE 19-eraartoq, tassa pointinik marlunnik pissarsisinnaagunik 3-0-imik kaartuna ajugaaffigisavaat, taamaasillutik finalimut angutissallutik. Suli angusinnaarujussuuaat AVE-kkut. Aamma taamaasilluni pointi ataaseq KTV ajugaanissaminut kisimi amigaatigilerpaa. 19-24, AVE kinguaqqavoq, aallartitsissaaq Aviaja. Aamma iluatsillugu. Aarimi. Aatsoqatigiillutik. Saannaavaat. Taamaasilluni KTV sætini pingasoraarpoq, 25-19-imik ajugaallutik. Susanne, ja. KTV aamma finalertussanngorpoq. Ja. Tassa KTV kamiut pilluaqquagut finalimut angunnerat. Taamatut nuannattut takullugu qulliliornarfiuvoq. Ja. Nuannaarnera takullugu assut. Ja, uani takusinnaavarput imminnut alaqqallutik qanilliamik akunnattoortut. Taamaasillutik KTVE pilluaqquarput finalimut angummata. Pissanganaq uani unamminermi tulliuttumi. Qanormita, kikkummita angutissappat, tassani naapissapput I-69, Ilulissat, unammissallugu GSS hold 1, Nuumminngaanniit. Ja. Marlunut allaqqavoq. Ja. Tassanngaanniit 13.51. Ja. Kingusinaarluta aallartinnikuugatta. Pissanganaq dommerit qanormita isumaqatigiissappat, kinamita arsartuarnerpaat. Susanne, qanoq kina ilimagisinnaaviuk? Tassa taanna immikkut maluginiagara Nukannguaq. Kisianni tassa dommerit apeqqutaapput. Aamma Maria katersilluartorujussuugami KTVI-minngaanniit. Ja. Taava AVI-minngaanniit Pernille aamma ilimanarsinnaagami. Ja. Dommerit apeqqutaalluinnarput unamminermi uani qanoq. Ja. Maluginiagaa qanoq issimanersoq. Kisianni Nukannguaq aamma taanna sunniuteqartorujussuuvoq unamminermi. Uani skærmimi takusinnaavarput KTVI 3-0-imik ajugaanerat, tassa pointigut 25-19, 26-24, 25-19. Taamaasillutik finalimut KTVI angulluni. Inequnaqaaq pikkoreqaat. Ja. Taamatut oqaluqqasukkaluarpoq. Aa, ila inequnarnerila, aa. Pikkorinnerila, aa. Tassa taama oqaloriorniarit. Ajunngilluinnarpoq. Taamatut unammisartutoqaalluta toqqaasoqaleqaaq. KTVI aammalu AVI. KTVI. Tassanilu arsartuartutut peqqarneqarpoq KTVI-minngaanniit nummer 6. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballtertartut Kattuffiat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass.